Kwsa se than thirika. Lori. Sabo. Kwpal kwlwi rok norom sipo. Iyo rogo. Bwrwi jaga. Kiri tongkha ang nini korok nugwi. Kwsarok thanani. Nini korok nugwi, omorok nugwi, uma. Ang phaila chwng mami bai tini. Uma. Bolo lori no hwno. Nangya takudi. Yaka yaku kiriwo ang o katu. Hai. Bokhorok norom ang kiri tongkha bwla. Ei, tara di. Ang bo kiriwo. Kudiwo. Thojang khe. Hwnkhe haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tini hwnkha khe khwnai ramani ani mamani, oboni simi se start khaisinai. Hwnkhe khe norok nukmankha na, bini khwnai je achaimani rajakya kho, sudo khaijakya kho, hwnkhe tini bono first time bono bwkhwnai silnai, sudo khainai, hwnkhe norok nai tongdi. A few moments later. Hinkhe tabuk hinkhe bono bwkhwnai rok rai pai baiwi, tukurwi musutai tabuk khe bono mokholwi tonikha, hinkhe ang tabuk tukuinai, hinkhe tukuiya swkang bono dud rok chariwi akuwi tabuk bono kwlang, chuki o mokholwi kwlang thanai, hinkhe bo thwngwi tongo, asini ang tukui paigina, hinkhe norok bai malaiyano, waisano sairiko, hinkhe norok nai tongdi ani video no choyasak, hinkhe sairiko hwnkha khe ang kaisa jaga thangna tongo, o jaga thangna tong, ang norok nuk manano, hinkhe norok nai tongdi ani video no choyasak, hinkha khe video no skip khai thani naidi pura khai, hinkhe aswkno ang norokno sawano, hinkhe tho hindi malaiyano sairiko. 2000 years later. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Hwnkhe tabuk hwnkha khe ang thangwi tongo, boni kechomini o, hwnkha khe aro mamani manwi rok painai, hwnkhe norok ang bai choyasak nai tongdi, ang tamo tamo pai, hwnkhe tabuk bisi kok saliya, hwnkhe tho hindi malaino waisano, bazar o, hwnkha khe norok tabuk nai tongdi, choyasak, hwnkha khe tho. Hwnkhe tabuk hwnkha khe ongkhornani gate baire phaijak, hwnkha khe mama hwnkhe khe ano nairwk rohoro, emne khe bo ano rwtharliya, tini hwnkha khe ri kanma nuk phano, hwnkhe tho himni tabuk, iko kakani bwsla bai thangnai, hwnkhe so kok bisi saya karwi norok nai tongdi. Hinkhe norok bazaro, ang tam khaina thangkha, tam tam painani norok abo nuk mannai. Hwnkha khe, ang tei kok bisi saliya, hwnkhe video no nai tongnai rok please subscribe khai ridi, hwnkhe skip khai ta thani kisa kisa nai phano, thani hwnkha khe, kwtal phainai rok please subscribe khai ridi, subscriber rok no ang abo sana muchungo hambai norok ano aswk jora support khai tongma bagwi hwnkhe teibo ano, subscribe khai help khai di, hwnkha khe norokno paiphlaiya hambai bo ma ribo tangwi, hwnkhe norok ta ano taksa jora support khai tongma bagwi, hwnkhe kwtal nai tongnai rok bo please subscribe khai ridi, video no like khai di, share khai di, comment khai di, hwnkhe nai tongdi norok ang, tabuk thang tongo lama o sogwi kha, emne khe to sogwi ya kho, hwnkhe aro ta aswk kok sawi video khaima mungla tam bagwi, hwnkhe buini bwskango kok sani kisa tamni o thai ma tongo, hwnkhe norok bo abo si. sokphaikha, iko main hwnkha khe mamani monthly ni bini joto manwi je nangmani mas maso tamo tamo painani nang, bini bithi, hwnkha de diaper, wiper, hwnkha de Dettol rok bini jotono. Je bini personal care, monthly ni omo jotono twlang painai, hinkhe omorok pai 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 mwkhwtwng rok kisa painai, hinkhe mwkhwtwng rok kisa paima pore manwi chajaknai rok painai, hinkha hinkhe tho, norok naidi ang tam tam nakha, hinkhe ang tini bazar o tam tam khaikha, nongno last e dikhe se ang nongno phunuk sinai, hinkhe please video no choyasak nai tongdi. O dukano wngkha khe ang ani classmate agini ani dol bai se malai risi-o, hwnkhe ang bo bono khel khaijak, bo bo ano khel khaijak, but ang uphilwi naphuru bono nugwi ri rwkha, hwnkhe kisa misa kok salaikha, hwnkhe agini dol bai na malaikha, hwnkhe to obviously sinilaikhe to kok ma salainai, amtwi khe nukha hwnkhe agini dol rokno mane bwkha tangni arap nangma hai wngo. Khe manwi rok paiwi tabuk khe chwng kiphilwi tongo, iko onek sarik wngkha, sariko phaimani bo na tabuk khe hor chwngna nai tongkha, sanjakna nai tongkha, cherai bo nasing tongkha na mama bo, hwnkhe tabuk khe kisa dowi thangwi tongo chwng, hwnkha khe nokno waisano malaiwi nogo sogwi norok bai malai lai siwano. Sanja jorani bai iko naidi, bwswk light rijak company, chini yangni Nepco company, je saimanai rok khe saimanna, bwswk naithothok wngwi tong, norok bo berai phaibaidi, je nukya rok onek tongthogo, o industry mane o jaga, hwnkhe khe light rijak pura asta naithogwi tongkha, norok view enjoy khaidi. Khe tabuk se sok pai sio, hwnkhe onek hor wngwi thangkha, tamni khe manwi paikha, nai akuwi painani mwkhwtwng rok bo, tamni bagwi late wngwi thangkha, hwnkhe norok naimani niko tam tam paikha, mwkhwi bini bwsajwk pairwi homani mo dal puri bai chicken, tamo chicken lollipop hwnkha khe iko mama ni khai iko nwng nukha na mo Cerelac hwnkhe iko mo khe wiper hwnkhe bini wiper Himalaya ni nahaka kaisa hwnkhe last month o ang duita nahaka hwnkhe o month o kaisa nahaka hwnkhe iko bini vitamin D3 omo khe main hwnkhe mo duita nahaka hwnkhe gas ni gori amani hwnkhe mo khai Dettol liquid hwnkhe thaising hwnkhe no nukha na abo hand wash hwnkhe iko cold drink tubukha, o cold drink rokno bo jaga use khaina bagwi tubu norok nai mano hwnkhe mo khai tomato Maggi sauce hwnkhe mo ang je cold drink tubuni o. motamoti phaikha kisa. Hwnkha khe cold drink rok khai to norok ani tei kaisa video o norok nukano ang cold drink rok tam bagwi tubukha. Obo video ni kaisa content ni bagwi no tubumani. Hwnkha khe iko omo khe diaper, omo wngkha kotorma twi phaikha, bini onek nango, omo khe bini dudh ni bottle, twi khanina bagwi ang bono tubumani, takto bo 6 month kakha, hwnkha khe iyam ni bagwi bini tabuk joto je dorkar manwi bini bagwi tukha. Hwnkhe omo wngkha fruits, fruits rok tukha ang, omo pholrok tukha ta, hwnkha khe omo khe angur kisa tubukha khe misti rok, oborok manwi gilama paimani karon khe kaisa content twi tongo ang norokni bagwi, norok naimannai sosa, lebu, hwnkha tei omo khe tong, omo jinga khe kwtal, omo tini pun bubuk bai chanai, ang pun bubuk bai jinga songkha khe onek thokjago, aboni bagwi tini ang no songdai omono, hwnkha omo chicken, omo chicken bo content ni bagwi no, omo norok tei kaisa video manwi khe so tabuk hwnkhe ang mai mui songnani ready khaikha, mai mui songna mai to already song tonikha ma, hwnkhe tabuk hwnkhe omo pun bubuk songnai, pun bubuk songna bagwi iko ang piyaj rikha, hwnkhe piyaj riwi tabuk hwnkhe mosola rok joto add khaibainai, mosola rok add khaibaima pore o ang pun bubuk khichonwi rwnai, hwnkhe pun bubuk khichon paiwi bono ang thuklubwi rwnai, hwnkhe thuklubwi ripaima pore khai, ang khe to onek jinga bai mane obono pun bubukno thokjago, bui khe to baksa cha glak, pun bubuk simi se chana, haiphano ang khe jinga bai thokjago, hwnkhe jinga bai songmani bo asta kwran bai aro kisa bwtwi rwi pek lo lokna nangnai, amtwi hwnkhe se ang thokjago, abo to jani ja thokjakmani haiya diba, norok ang chajakmani, chamani no chajakya phano wngmano, haiphano ang khe tani thokjago. Hwnkha khe jani chamung haiya diba, hwnkha khe tini ni bagwi video aswk no wngsinai, jotono no hor kaham, hwnkha khe mo video khe norok khana phungo se mano, hwnkha amoni bagwi phung kaham bo hinwi ma sao nokno, hwnkhe iko ani mui munkha tabuk mai chasinai, onek lengsukha tini manwi rok paimani, yang yang thangmani dora dori tabuk ang aswk agini hai aswk yang yang thangwi mane kisa kheno lengo ta sori phan kwrwi hai, hwnkhe aswkno hwnkhe mui ready wngkha, tabuk mai mui khuri phapla se chasinai, hwnkhe norok bo kaham kwrwi khe mai chawi thubaidi, hwnkhe tata.